Mae'r tro cyntaf falle mae nifer o fyfyrwyr wedi gorfod bwydo ei hunain. Yn union, a dyna sy'n gyda fi fan hyn heddiw ydy jyst y syniadau bach yna, pethau mwy a syml. Falle braen o'n i fan hyn yma bod nhw bach yn rhy syml, ond meddyliwch am y sefyllfa pan oedd ni bach yn fyfyrwyr. Yeah. Bysa dda hefyd ydy cyn bod nhw yn mynd, allai cael cyfle i marfer ymallu i'n adref o mam a dad, ydy, achos ro gweld gael cael ei wneud, mae'n mynd tipyn haws, ydy. Ydy, a falle swn i'n mam a dad, mae werth neu siop iddyn nhw cyn i chi fynd i'r coleg hefyd. Ie, a ni'n cofio, ni'n cael ambell y siop yn ystod y tymor hefyd, just am help. Mae deliveries y gallu mynd fan hefyd, a mae hwnna'n yn rhywbeth pwysig i falle wneud, rhywbeth bach neis i wneud ydy rhoi bwyd cyn. Right. Cyn mynd. Yeah. OK, dechrau dy brecwast. Dechrau brecwast. Right. Brecwast yr un mor bwysig. Yn aml iawn, brecwast falle'n pryd ni'n anghofio amdano ar ôl gadael ysgol, ond mae brecwast yn bwysig yn coleg hefyd. Fan hyn, mae gyda fi uwd wedi wneud o geirch a llaeth efo ffrwythau. Dwi hefyd wedi masio bach o banana mewn iddo fo, rhoi fwy o faith iddo fo. Syml iawn. Ie, yeah, mae syml iawn, ond hefyd yn rhad iawn. Ac ni sôn, mae'n hyd ar rhatach, mae rhywun prynu'r pecyn mowr ac yn neud o hynna mewn sosban. Ie, yeah, yn union. Mae'r pecynnau bach, mae'r ein un o'n y microwave yn gallu bod yn ddrud a hefyd yn llawn siwgr, pethau fel un. Nath hwn hefyd fi gosio 5.50 am fag mawr o geir. Am y bag cyfan? Am y bag cyfan bysau'n neud brecwast am wythnos neu fwy. Ie, yn ygol, ond i pasi'n mynd arno fel a. A mae'n digon rwydd hefyd yn diwedd, ti'n gwybod? Ie, yeah, digon rwydd. Okay. A sosban neu microwave, job done. Right. Gwaith llnau sydd gyda llaw wedyn ar ôl i'w. Os sticio, os ddech chi'n golchi o syth. Reit, amsicinio. Amsicinio, jyst rhywbeth gwahanol yn e-mail i frechdan. Ond tatem bob eto wedi wneud yn y microwave yn ddigon cyflym cymryd be 5 munud yn y microwave i wneud o. Fan hyn mae gyda fi gaws a beans yn efo, ond gallen ni rhoi tuna, coleslaw, unrhyw beth yn efo. Rhywbeth gwahanol, iachus. A mae rwy'n edrych â hwnna, falle'n meddwl bod o ddim yn hyn a iach, ond mae o pam ni'n torri o lawr. Ie, y tatws, carbohydrates sydd angen i gadw egni, yeah. Protein yn y tuna, stwff. Ie, a mae'r beans hefyd yn cynnwys fel rhai o ffrwythau llysieni. A ti'n gwybod falle bod nifer o fyfyrwyr, ddim yn mynd i fynd i drafferth i roi ffwrn ymlaen i goginio rhywbeth, felly mae peiriant microwave yn mynd i fod yn berffaith wedyn yn diwedd gyfer hynny fel hyn. Rhaid gweld bwy fel o'n i byw oedd yna, achos mae'n mor hawdd dweud. Os i'n prynu pacan y bedwar ydyn, dyna chdi yn bedo diwrnod. Ia, drwchwch arna fe nawr. Ia, na sori. Ia, dwi'n deud hynna, dwi'n mynd i gyd bob tro, cofi. Ond yn falle deicw i. Reit, wedyn ddau bryd fan hyn, lle ni'n mwyn alai siarad am y ddau yr un ffordd, ond mae gennau spaghetti bolognese. Dyn ni gyd yn gwrdd am spaghetti bolognese. Yn hwn, mae gyda fi 3 neu 4 cynhwysion. Pasta, minced beef, tin tomatoes a bach o nionyn. Gallwn ni ychwanegu pethau o garlleg, llysiau. Caws hefyd i rhan o fo, roi mwy o calsiwm i ni. Eto, mor syml, a ni'n gallu wneud o mewn i lasagna, mewn i chili, mewn i cottage pie. Mor hawdd. A hefyd i safio ar y gwaith cwcyr, ti'n gallu batch mowr honno fo dwt. Oet. A rhewi. A wedyn, jyst ychwanegu beth ti eisiau. Felly, bysa ti'n coginio'r cig, tomatoes, winwns, just fel yna, a wedyn ychwanegu fel wyt ti eisiau ar gyfer popeth arall. Gallu ti ychwanegu moron neu peppers, ond yn hwn neithiwr yn llythrenol nes i tin tomatoes, nionyn a minced beef. Fantastic. Symlen right? Digon rwydd. Symlen yeah. Yeah. A mae'r llall yn neis. A mae'r llall hefyd, falle tam y bach mwy cymhleth, bach mwy drud, falle, ond stir fry. A eto, jyst mor gyflym i wneud stir fry. Nath hwnna gymryd munudau i fi, rili, really, neu bore yma. Jyst neu siŵr bod chi'n coginio chicken yn gywir. So, cywiad bod o yn cael ei coginio drwodd. Dyn ni'n eisiau myfyrwyr ni mynd y sal. Ond hefyd mae modd defnyddio pethau fel cwôn, neu jyst llysiau i wneud o'n feithlon. Ffordd dda iawn o gael llysiau mewn y diet heb gofod mynd i lot o waith. Fysa ti wedyn yn argymell rhywun falle i brynu llysiau sy wedi rhewi, os oes na freezer neu compartment bych freezer ar ben yr oergell? Ffordd rhad iawn eto, a gallu tynnu allan o'r bag be bynnag chi moyn ar y pryd. Nes i brynu pecyn neithiwr pint am un o'r llysiau yma wedi torri fyny'n barod. So ddim yn oed y gwaith o paratoi a ffeindio cyllall i dorio. Yeah. Roi o gyd yn y sosban Achos, a dyna ni. Byd ni'n gweld fel siarad sy'n byrch pethau rhewi, a dwi ddechrau neud y fwyd y weddar eto. Os ti'n prynu brocli, er enghraifft, mae'n mynd off eitha sydyn, weithiau, sy'n mynd defnyddio syth. Os ti'n rhewi, mae yna gynti trwy'r adag, dydy? Yn union. A ti'n stiferwi fo. A hawdd iawn, hawdd iawn. A lliwgar a rhad i wneud fyd. A siop around. Ie. Ie, i wylo, a mae pethau mwy ar ysymol yn dyfed yna ti. Na fe, di gynnal cyngor fanna. Diolch yn fawr iawn i ti.